Maysa a grupo iti Cordillera, insayangkat iti outreach program katinulong dagiti partner schools da iti barangay Silan sa Trinidad. Katinulong ti BSU College of Nutrition and Dietetics insayangkat da iti Mother and Child Seminar para iti umuna a 1,000 day bayat a nangijaya dapay iti medical service kas iti libre a blood sugar monitoring, glucose monitoring ken vital signs monitoring kadagiti umili iti barangay Silan. Bayat anang isayangkat da iti kapada a medical service iti BSU no sa dino nagnumar ditoy dagiti estudyante ken umili ti Trinidad. Kabayatan na iti panagtitinulong tinasawa grupo ken dagiti UB nursing students nang isayangkat da iti basic life support training kadagiti health care workers tapno mapasaya at ti paglaingan da amang sungbat kadagiti emerhensya.